minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada malam ni insya-Allah kita dapat juga bertemu dan menyambung lagi insya-Allah perbincangan surah An-Naba kita, berita besar yang dipertanyakan oleh orang yang tidak beriman, kan? Orang yang mendustakan hari pembalasan, yang menjadi tema perbincangan dalam surah ini, kan? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, kan, untuk kita ingat kembali, Allah Subhanahu Wa Taala telah menghadirkan hujah-hujah dan juga penjelasan, kan, tentang untuk menjelaskan tentang hakikat bahawa hari pembalasan ini, kan, ataupun berita besar, kan, yang menjadi bahan perbincangan. Maka ini adalah merupakan sebenarnya hari yang Yaumul Fasl, hari yang pasti akan datang. Dan pagi tadi kita telah menutup perbincangan blok yang telah kita baca pagi tadi, kan, dengan Allah SWT menjelaskan bahawa, kan, setelah dijelaskan semua nikmat ataupun apa yang Allah SWT sediakan untuk manusia, kan, dan ditutup dengan inna yaumal fasli kana miqata, kan, sungguh-sungguh, kan, sesungguhnya inna yaumal fasl, hari keputusan, kan, hari yang membezakan, kan, manusia, kana miqata, ialah sesuatu yang telah pun ditetapkan waktunya, kan, ataupun miqatnya, sempadannya, kan. Maknanya Allah SWT menjelaskan bahawa di sisi Allah SWT hari keputusan ini sudah pun ditentukan bilakah akan berlaku, kan. Seperti yang kita katakan tadi, ini ditentukan oleh Allah sebelum lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala mencipta semua yang kita dan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun disenaraikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai apa yang Allah cipta untuk manusia, kan. Awan, air hujan yang mencurah-curah dengan hebatnya, kan, yang menumbuhkan biji-bijian dan tanam-tanaman, kebun-kebun yang rindang, kan, langit, kan, yang kukuh, pelita yang terang benderang, kan, sirajan wahaja, kan. Semua ni adalah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Taala untuk memudahkan kehidupan manusia, kan. Dan Allah kata semua ini pasti akan sampai ke titiknya, iaitu inna yaumal fasli kana miqata. Miqat ni sebab disebut sempadan, kan. Kita ada miqat miqat zamani, kan, miqat zaman atau miqat masa,
untuk haji kan. Dan miqat makani pun kan, ataupun sempadan tempat kan. Tapi ini adalah maknanya segala yang sedang berlaku ni dia pasti akan terhenti kan, pada satu sempadan masa kan, iaitu hari keputusan kan. Itu adalah penghujung ataupun kesimpulan pertama yang disampaikan oleh Al-Quran Al-Karim dalam bentuk yang satu yang kejutan kan. Setelah disebut kan, satu demi satu kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala ni dengan kebun yang rindang dan sebagainya, tiba-tiba ditutup kan pada ayat 17 tu dengan menyebut inna yaumal fasli kana miqata kan, supaya seolah-olahnya manusia yang sedang leka disebut ataupun diingatkan tentang semua kurniaan Allah SWT di atas muka bumi ni kan. Kami jadikan tidur untuk istirahat, kami jadikan malam sebagai pakaian, siang untuk mencari penghidupan, dan kami bangunkan langit yang kukuh menjadikan pelita terang benderang. Segala-galanya ini kemudian tiba-tiba disentak kan dengan inna yaumal fasli kana miqata. Ingatlah dan sedarlah bahawa sesungguhnya hari keputusan itu, ya, hari yang membezakan kan, yang memisahkan antara manusia ini adalah merupakan hari yang telah ditetapkan kan, masanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kita sambung ayat 18 kan. Allah Subhanahu Wa Taala seterusnya kan, menjelaskan apakah dia yaumul fasl ini kan, menjelaskan keadaan yang akan ditemui oleh manusia pada hari al-fasl ini kan. Dan seperti yang kita katakan, Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan pendekatan yang dilakukan oleh Al-Quran kan? Dia tidak memberi maklumat kan, jawapan persoalan yang diketengahkan oleh Al-Quran mula-mula kan, dalam ayat surah ni amma yatasaalun kan, kena atas apakah mereka saling bertanya-tanya kan, anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kan, kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun kan. Tapi Allah SWT tidak jelaskan di situ pada masa itu kan tentang anin naba'il azim kan. Dia adalah berita yang besar kan, berita yang besar, tapi tidak disebut kan, kerana dengan keadaan telah diketahui kan, apa yang mereka pertikaikan itu telah menjelas pada mereka. Jadi Allah SWT tidak jawab persoalan itu dengan cara menjawab apakah bilakah akan berlakunya, apakah dia naba'il azim itu pada masa itu kan. Tapi jawapannya datang dalam bentuk menjelaskan kan, bagaimanakah keadaan benda yang bila berlakunya perkara ni. Kerana itu adalah lebih penting bagi manusia yang sepatutnya manusia bagi perhatian kepada apa yang diceritakan dalam Al-Quran ni kan, iaitu untuk mengetahui dahsyatnya hari pembalasan ni yang akan sampai kepada semua manusia akan melalui hari ini kan, tidak ada kecuali kan. Hari yaumul fasl ini adalah yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja, iaitu pada hari ketika sangkakala ditiup kan, lalu kamu akan datang berbondong-bondong kan. Jadi Allah jelaskan dengan satu tiupan saja kan,
manusia semua ni akan dibangkitkan kembali. Kan? Bangkit dari mana? Dibangkit daripada kematian. Kan? Pada hari itu, kan, semua orang telah mati sebenarnya. Kan? Jadi kita telah dijelaskan tentang setiupan, kan, yang pertama. Kan? Dekat sini Allah SWT sebut terus tentang tiupan yang kedua, kan? Tiupan nafiri yang pertama dan ini yang kedua. Kan? Jadi urusan membangkitkan manusia ni adalah tidaklah menjadi urusan yang sukar bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi untuk menjelaskan kepada mereka yang bertanya-tanya, duk sibuk bertanya ni, dia akan bermula dengan satu tiupan saja, tiupan sangkakala, kan? Manusia semua akan dibangkitkan kembali dan semua akan menuju kepada sumber panggilan ini. Jadi seolah-olah seperti kelkatu yang menuju kepada cahaya, kan? Semua akan berkumpul dan berlumba-lumba menuju kepada satu sumber, kan? Ini adalah satu pemandangan yang semua manusia, kan, akan bergerak pada taraf yang sama, kan? Tidak ada yang lebih daripada yang lain, kan? Semuanya akan bangun daripada tidur yang lama ni, kan? Sebab Allah SWT sebut tadi, kita ingat dalam ayat yang sebelum ni, kan, waja'alna naumakum subata, kan? Kami jadikan kepada kamu tidur itu sebagai tempat yang kamu berehat, kan? Jadi seolah-olahnya, kan, di hujung, kan, di hujung perbincangan itu Allah SWT, kan, menjelaskan tentang, kan, tentang bangkitnya manusia dalam keadaan yang terkejut, kan? Itu adalah kan, tun ayat sebelum ayat 17 tu ialah menjelaskan tentang manusia yang mendapat semua nikmat, kan? Salah satu adalah Allah SWT jadikan malam ataupun tidur itu sebagai tempat rehat, kan? Tapi, kan, seolah-olahnya inilah hari ketika manusia akan bangkit daripada tidur, kan, yang panjang, kan? Jadi perasaannya macam itulah gambaran yang Allah SWT bagi kepada kita. Kalau kita, kan, tidur, kan, kemudian kita bangun dalam keadaan tiba-tiba, kan, dalam keadaan bingung, kan, sebab Allah SWT nak menunjukkan apa ini ayat mutasyabihat yang kita tak boleh nak bayangkan, kan? Tapi dijelaskan Allah SWT seolah-olahnya, kan, bangunnya manusia ni, itulah perasaan dia daripada tidur, kan? Setelah hancur dulu tulang belulang ni, dalam satu hadis, kan, disebut, kan, Allah SWT akan bangunkan balik manusia ni di mana saja dia berada daripada tulang tungking, kan, tulang hujung tulang di tulang belakang ni, kan, yang ada di punggung, kan, manusia ni. Dari situlah manusia akan bangun balik, kan, seolah-olah bangun daripada tidur, kan, untuk semuanya berjalan, memulakan perjalanan mereka. Perjalanan apa? Perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari itu, setelah ditiup sangkakala yang kedua tu, manusia akan bangkit, kan? Dan tanpa disuruh lagi mengetahui mereka nak menuju ke mana, sedang akan
fokus kepada satu tempat menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa futihatis samaa'u fakanat abwaba. Semua benda-benda yang besar yang telah Allah Subhanahu Wa Taala sediakan untuk manusia tu, semuanya akan dihentikan, dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Langit yang sab'a samawatin tibaqa, kan, yang menjadi, Allah kata, Allah bangunkan, wa banaina fawqakum sab'an shidada, di atas kamu 7 langit yang kukuh, kan. Tapi hari itu langit ini akan terbelah sehingga nampaklah beberapa pintu-pintu, kan. Jadi bayangannya adalah satu benda yang tidak pernah terbuka dulu, sejak daripada bilion tahun manusia melihat dia. Pada hari itu dia akan terbuka dan menampakkan apa yang ada, kan, di belakang, kan, langit ini, kan. Dia akan ada belahan-belahan, kan. Begitu juga, kan, langit yang kukuh dan gunung ganang, kan, yang dijadikan tanjak, kan, ataupun yang pasak kepada bumi ni, yang kukuh, kan. Gunung tu sendiri sudah kukuh, dia mengukuhkan bumi pula, kan. Dia pun akan dijadikan flat, kan. Wa suyiratil jibalu fakanat saraba, dan gunung ni akan dijadikan dia bergerak, kan. Dalam sebenarnya fakanat saraba ni, kan, seperti mana, kan, fakanat saraba, dia kalau kita bayangkan fata morgana ataupun bayangan gunung ni, kan, di hari yang amat, kalau hari yang panas, dia nampak seperti air, kan, air yang berada di satu tempat, kan. Tapi bila datang dekat dia tak ada air pun, kan. Itu adalah apa yang kita nampak sekarang, tapi nanti dia akan benar-benar jadi begitu, seolah-olahnya gunung ni dia akan mengalir, kan, smoothly, kan. Dia akan bergerak, kan, bergerak seperti mana bergeraknya benda di atas air, yang besar di atas air hari ni, kan. Jadi itulah yang akan jadi pada gunung ni, kan, yang keras, yang menjadi pasak pada bumi, dia akan bergerak dalam keadaan seolah-olah dia sedang hanyut, kan. Dan menjadi seperti mana, kan, fata morgana, kan. Itu bukan lagi fata morgana, dia benar-benar bergerak. Kalau sekarang ni seperti fata morgana, kan, kita kata nampak macam ada air bawah tu, kan, gunung tak bergerak, kan, sebenarnya. Tapi hari itu gunung ni akan benar-benar bergerak, kan. Dan dalam ayat lain kita baca, kan, gunung ni akan dihancurkan jadi flat, kan. Jadi semua akan crumble, kan, menjadi hancur, kan. Sehingga, kan, seolah-olahnya Allah Subhanahu Wa Taala, kan, kita baca dalam surah Al-Mursalat pun sebelum ni, kan, Allah boleh jadikan tentera-tentera Allah Subhanahu Wa Taala ni bila-bila masa saja, kan, dengan sedikit perubahan mereka akan menghancurkan, kan. Dan hari itu yang menghancurkan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, kan. Sehinggalah manusia tidak dapat lagi melepaskan diri, kan. Jadi apa akan jadi kepada nasib manusia, kan? Manusia dibangkitkan daripada tidur yang panjang, kan, seolah-olah bangun-bangun mengesap mata, kemudian dalam keadaan yang tak separa sedar, kita kata, kan, mabuk lagi. Manusia sebenarnya akan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang patuh dan tidak mempersoalkan lagi, kan.
semuanya tahu di mana ke tujuan dia akan pergi, kan. Dan ketika hari itu juga, inna jahannama kanat mirsada, Jahannam itu, kan, sebab Jahannam ni dalam Al-Quran diceritakan sebagai satu makhluk yang hidup, kan, yang boleh berinteraksi dengan manusia, kan. Jadi pada hari itu Jahannam ni Allah kata, kan, mengintai, menanti untuk menyerang manusia, seolah macam itulah, kan. Neraka yang telah lama menanti-nanti untuk menerkam, keluar dan menerima mereka yang akan memasukinya dari para pendusta ini, kan. Dia akan mula menampakkan diri dia, kan. So Jahannam ini adalah nama yang, kalau ikut, kan, dia daripada mungkin bahasa Parsi, kan, Jahannam, kan, tempat yang di dalamnya akan membakar, kan, terbakar, manusia akan dibakar dalamnya, kan. Jadi Jahannam ini, kan, seperti digunakan perkataan Jahannam, dia tak gunakan perkataan neraka, nar, kan. Sini digunakan inna Jahannam, sebab apa saja masukkan dalam tu pastilah akan rosak, hancur, kan. Tapi masalah yang kita ni adalah dia hancur, luluh, kan, kemudian hidup balik, kan, di dalam neraka. Sedangkan di dunia ni dia telah kehancuran itu akan tidak hidup balik, kan. Tapi di neraka ni hidup balik untuk menerima kembali siksaan itu, kan. Jadi neraka ini, kan, di dalam ayat lain Allah SWT kata, kan, bertanya, kan, Allah SWT tanya, kan, kan, bila dilontarkan manusia yang menjadi ahli neraka ni, neraka berbunyi, kan, dia ada bunyi, kan, dia menderum, kan, seperti mana bunyi singa ataupun harimau, kan, macam tu, kan, yang menanti lagi, kan. Dan neraka akan tanya, kan, hal min mazid, adakah lagi, dalam ayat lain, kan, adakah lagi tambahan yang akan masuk dalam tu, kan. Dan bila masuk saja, keadaan dalam neraka ni amat pack, kan. Tapi neraka masih lagi minta, kan, hal min mazid, ada lagi kah nak masuk, kan. Masuklah, masuk, kan. Maknanya yang masuk tu semua akan terbakar, kemudian dia akan diberi kulit yang baru pula, kan. Hancur, diberi kulit yang baru, terus menerus akan melalui pengalaman ini tanpa ada masa untuk berhenti, kan, walaupun sedetik, kan. Sebab dia adalah litarina ma'aba, kan, menjadi tempat, kan, bagi orang yang melampaui batas ini, kan, tarin, kan. Jadi ini dianggap sebagai melampaui batas. Orang yang mendustakan hari pembalasan ni adalah dianggap orang-orang yang melampaui batas, kan. Labithina fiha ahqaba, mereka akan tinggal di sana dalam masa yang lama sekali, kan. Lama ni, kan, bukanlah merupakan lama yang sejam, 2 jam menanti seperti mana yang kita duk bayangkan, kan. Dalam satu hadis lain disebut bahawa neraka ni, masa yang akan terseksa oleh manusia dalam neraka ni, dia ada apa dipanggil hukum, kan, tempoh masa. Jadi cara Allah SWT membahagikan ketika, walaupun masa itu tak sama seperti macam di dunia ni, kan, dia ada satu ahqab, kan, ataupun satu tempoh masa, kan. Dalam hadis kata tadi sebut 80 tahun, kan, yang setiap 1 tahun itu seperti 1000 tahun, kan. Satu hari dalam 80 tahun tu 1000 tahun, kan. Kemudian manusia akan tinggalkan itu berdasarkan ahqab ni, kan.
masa-masa tempoh-tempoh ni, kan? Jadi habis satu hukum tempoh, manusia akan masuk pula tempoh yang kedua, kan? Kenapa dibuat macam tu, kan? Kenapa tak dikatakan terus, ya, kan? Sebab kesan seksaan itu adalah manusia di dunia ni pun, kita bila kita rasa tidak sangat selesa, kita diberitahu akan habis tempoh ni, satu tempoh ni, kan? Maka kita akan letakkan harapan, lepas ni segala-galanya akan jadi baik, kan? Kembali daripada mimpi, kita akan terlepas daripada apa yang menyeksakan kita itu, kan? Kalau kita ketahui bahawa tempoh ni akan habis, kan? Tapi di neraka ni ditorture, kan, lagi psikologi ahli neraka ni lagi, kan? Yang mereka sangka akan habis tempoh satu hukum ni, kan? Rupa-rupanya akan bersambung lagi, kan? Masa yang lama sekali, kan? Ribuan, kalau dibandingkan dengan masa yang pernah manusia lalui, dia akan diberi, kan, sense of time, kan, masa tu. Tapi yang dia harapkan akan menjadi tempoh penghujung satu slice itu, rupanya akan dimulakan dengan yang next. Itu adalah siksaan yang psychologically amat menekan, kan? Jadi sebab itu Allah kata labithina fiha ahqaba, kan? Mereka akan berada dalam itu ages, kan, lama sekali, kan? Itu pada yang akan keluar, kan? Maknanya yang dibakar oleh neraka itu adalah, kan, semua dosa-dosa dia itu dibakar. Dia makin lama dia akan makin sedikit, sehingga akhirnya bersih dia daripada dosa tu, ages, kan, masa yang lama. Kemudian dia akan barulah keluar daripada neraka ni, kan? Tapi bagi yang tidak keluar akan terus, tidak ada henti dan tidak ada masa rehat. Cuma ada harapan-harapan yang tidak akan terpenuh saja, kan? Itu adalah labithina fiha ahqaba, kan? Jadi bertentangan dengan anggapan setengah daripada mereka yang mendustakan ni, bahawa neraka ni ada tempoh hayat dia, kan? Jadi akan berakhir, kan? Neraka sendiri akan berhenti, kan? Seperti ciptaan Allah yang lain. Tapi Allah kata tidak, kan? Neraka ni akan kekal untuk menyiksa mereka selama-lamanya tanpa penghujung. Itu adalah sifat, kan? La yadhuquna fiha bardan wala syaraba. Mereka tidak akan merasakan kesejukan di dalamnya dan tidak pula mendapat minuman illa hamiman wa ghassaqa, selain daripada air yang mendidih dan nanah yang amat menjijikkan, yang manusia sendiri tak akan minumlah hari itu, kan? Sebab semua minuman yang disediakan ni, dalam kita baca dulu, kan, dia akan menyebabkan manusia bila dia nak minum, dia terlalu dahaga, kan? Pergi, kan, dalam riwayat mungkin aku ceritakan, manusia ni bila dia dalam neraka ni, dia minta nak minum, kan? Kerana terlalu dahaga, Allah SWT pun tunjukkan dia tempat air, kan, yang dia boleh. So dia pun pergi berkejar ke situ dalam neraka ni dengan harapan dia akan dapat air kat situ, kan? Tengok air ini adalah air yang nak masuk ke kerongkong pun tak boleh nak telan lah, kan? Itu dalam Al-Quran disebut, kan, yang mencekik kerongkong dia, kan? Yang maka dia pun, dan juga nanah, kan, yang akan diminum, kan? Dia pun tak boleh nak minum, tak, lari balik ke tempat dia yang terbakar, yang menyebabkan dia sangat dahaga ni. Kemudian dia akan berulang alik, dia pergi lagi dengan harapan nak jumpa air, tidak juga. Maka dia akan diseksa terus menerus dalam keadaan begitu, kan? Jadi tidak ada tempat lain yang akan menceritakan, kan, gambaran-gambaran ini. Inilah yang Allah SWT sebut sebagai berita besar, kan? Naba'il azim, yang, kan, hanya diceritakan deskripsi apa yang akan berlaku di dalamnya saja, kan? Itulah cara dijelaskan Naba'il azim ini, kan?
peristiwa besar, berita besar yang Allah SWT turunkan kepada manusia dalam Al-Quran ni tidak dapat dijumpai di tempat-tempat lain. Tidak ada satu sumber lain pun yang akan menceritakan perkara ni kecuali Allah SWT saja yang maha mencipta, Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan dan segala bentuk siksaan ini, kan? Mungkin ada yang lepas tu disebut illa hamiman wa ghassaqa, selain daripada air mendidih dan nanah, jazaa'an wifaqa. Semua ini adalah sebagai pembalasan yang setimpal, maknanya Allah tidak berlaku zalim, setimpal dengan apa yang telah dilakukan oleh manusia di atas muka bumi ini, kan? Dan yang setimpal itu bagi di sisi Allah SWT adalah siksaan-siksaan yang amat mengerikan, kan? Ada kritik pada ni, kan, yang mengatakan Allah SWT ni tak ada ke, kan, lain lagi, kan, selain daripada menceritakan azab yang mengerikan, azab yang amat menakutkan, kan? Minum air yang mendidih, besi, air daripada cairan tembaga, kan? Minum nanah, dirotan, dipukul, dibakar manusia ni sampai menjadi hancur, luluh, kemudian diganti kulitnya, seolah ini masters of torturing, kan? Torturer, kan, kita kata kalau ni di dalam penjara, kan, ada pakar-pakar dulu, kisah lama dulu, kan, terutama dalam penjara-penjara di Timur Tengah banyak, kan, dulu rejim-rejim yang zalim ini, kan, termasuk dulu di Mesir, kan, siksaannya dia ada tokoh-tokoh penyiksa dalam neraka ni, kan, yang amat terkenal dan ditakuti, kan. Sebab saya baca dulu cerita Said Qutb ketika dia, kan, masuk penjara, kan, dia sebut nama salah seorang yang menyiksa orang dalam penjara ni, kan, Hamzah Basyuni ke apa nama dia, kan, menceritakan macam mana dia pukul orang dan sebagainya. Tak ada, seolah-olahnya itulah yang digambarkan dengan Quran ni. Bila kita baca cerita ni, seolah-olahnya, kan, Allah ni tak buat lain kecuali Allah ni adalah maha penyiksa, kan? Sebab siksaan ni adalah siksaan yang kalau di dunia pun manusia tak sanggup nak buat, kan? Curah air yang mendidih ni bukan air, kan, tapi cairan logam, kan, cairan tembaga, kan, curah di dalam mulut manusia bagi minum, kan, begitu curah nanah dalam mulut manusia. Di dunia pun penyiksa yang paling hebat ni pun tak akan buat, kan. Tapi adakah Allah SWT ni amat bertentangan imej dengan sifat Ar-Rahmanur Rahim dia, kan? Sebab bila menyiksa, Allah kata Allah lah yang maha penyiksa, kan. Tidak ada yang menyiksa seperti mana Allah SWT akan menyiksa, kan. Jadi sebenarnya hakikat dia Al-Quran Karim, kan, dan jawapan kepada soalan ini, Allah SWT menjelaskan apa yang memang benar-benar hakikatnya. Inilah pemberitaan yang besar ni, kan. Sebab itu Al-Quran ini dia tidak simpan, kan. Mungkin kalau di dalam kitab-kitab Bible ke yang ada hari ini, kan, tidak disebut, kan, seperti mana sebutan dalam Al-Quran ni, kan. Jadi seolah-olah mereka kata Bible ni adalah kitab yang menganjurkan kasih sayang, kan. Tapi Al-Quran ni penuh dengan siksaan-siksaan yang mengerikan manusia ni, kan. Kenapa Allah SWT nak siksa, kan, seteruk itu, kan, dengan kesalahan yang kalau di dunia ni tidak akan disukum pun, setengah-setengah kesalahan ni, kan, mensyirikkan Allah SWT. Di dunia tak, orang tak hukum, kan, tapi Allah SWT siksa dengan siksaan yang amat dahsyat. Sebenarnya Al-Quran Karim, kan, dia menceritakan hakikat dia. Mau tak mau manusia kata itu terlalu ngeri ke, berlebihan ke,
itulah hakikat yang akan manusia terima, kan. Sama ada manusia kritik ke, suka ke tak suka ke, dia akan sampai ke situ, kan. Jadi Al-Quran tetap menceritakan, kan, hakikat dia, kan. Sebab nak menceritakan benda ni adalah benar, kan. Sebab tu Allah kata inna yawmal fasli kana miqata, kan. Dia telah pun ditentukan sebelum ni, kan. Jadi apakah yang menyebabkan mereka sampai ke tempat pembalasan yang sebegini? Kerana innahum kanu la yarjuna hisaba. Dulu di dunia mereka tidak pernah mengharapkan atau menjangkakan perhitungan yang sebegini, kan. Mereka telah dustakan dalam kehidupan mereka di dunia dulu, kan. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba, dan mereka mendustakan ayat-ayat Allah SWT dengan kidzaba, dengan pendustaan yang benar-benar, kan, serius, kan, sungguh-sungguh mereka mendustakan, kan. Dan insya-Allah kita rasa kita berhenti dekat sini. Habiskan sikit, kan. Wa kullu syai'in ahsaynahu kitaba, dan segala sesuatu telah kami catat dalam satu kitab yang tidak ditinggalkan sikit pun catatan, kan. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba, sebab itu rasakanlah, maka tidak ada yang akan kami tambahkan kepada kamu selain daripada azab, kan. Itulah penutup cerita pada malam ni. Kita akan berhenti kat situ dulu, tentang apakah yang akan manusia expect ataupun jumpai nanti, yang dulunya mereka tidak jangka, akan mereka tengok dan rasai sendiri, kan. InsyaAllah kita dulu dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi dengan bacaan tasbih kafarah surat Al-Asr. Subhanallah.